Pilo ko lake? Kove di ko. Kove? Bo. La-an ta kove lo ma? Ha? La-an ta kove lo ma? Cho. Kali la-an ke-ong si kove lo ma bole? Kove lo. Bo. Kove lok lo he la-an ta? Kove lo ko. Bo, ko nangli bari theu ma la-an set kove ko? Thi, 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 ke nangthan thi ke delu. Oh, ko la-an ma kove lok ke. The, the, the ta pon belo ke, ningkan mang ta chulik bom lo ke. Ne pui ma ka. Kali la-an abui kethe si ne de ko. Nangli bari akove la-an ke-ong si. Nap. Si gari vai ko lam le. Gari ko. Oh, kot lik loi lo. Kelak la nang ya? Kelak lo. La-an ajor ede kan long ko. Tapi ka lang abostai. Hisab abostai si long asi depo. 40, 50, 60 kg do he dek pen ke, dek. La thap adling lo. Kethap kero aling lo dek ke, 70 kg do. Ane ke 100 bak dui ma, da? Abosta he. 100 ko se chaji ka. Bo ko. Nangli bari dal he la-an ta, la-an kove ta. Na, no ko la-an ta la. Ta 50 ton bak dei ma puli, kan nang matha, pali matha dei. Le, na nangli vek phoi, le. Vek phoi phi le ka, kosto pik ti ka. Ala kove, ke-ong si nangli vek phoi le ka. Pini pui ma. Ne pilo la nangli kove ekdom kepiking nanglang meme ong si. Labour dam pe piking mar he. Side bikang ide tovar dam thai de la, so, tovar he. Jete rek thu di ka. Kalang. Malom, ahomoi sa ta ekdom penang an do ho. Tumi ekdom penang an do ho. Oh. Kachesong he. Ope lo ko. Hala, PGR, VGR, eviction sete tang ho, nike bong bong he. Okay. Ko kachesong do thuji pule. Kachesong do thulipo. Oh, tarik 12 me ko chesong do thulipo tang la, jongsi eviction se pute. Do nangpo ko, neli non neli BJP along dunjui he. BJP along kedun ta neli ke la Sonia Lama de ko. PGR, VGR, keche ke biaso atum no Karbi Anglong nangkedothip abang ke ning samse ma de ko. Emethang Karbi Anglong pule bang nangdo-et pulote lake. Bat do Karbi ta mesen pu kipu le pute lake phartu lo neli ke. Lason abang ke phartu lo. Nang BJP thekthe-ong, nang APHLC thekthe-ong, nang Congress thekthe-ong seta Karbi Anglong along le ke ha. Iya, det kaprek, country kaprek pen kevang atum pado nang pu ke malo ke pupo. Pusi non ongdung Karbi arat atum ta lapusi kipu pulo lake neta ning hangpi akam lo. Lapen neli non BJP along dunjui, APHLC along ning dokde pu thanam dekrar pa. Ning dokde ke latum, ke atum abang ukur thukur ma he di. Labang ning dokde lo. Seta ko BJP along kedun thot ta neli ke PGR, VGR along lo ke eviction nai. La eviction sete ning samse. Pe Hemprek van, Hemprek van pu pajoine si kedun mati ko. Apotsi lason ni alam abang ke neli abang ke, non council ke atum ta nangpachun asonte lapen pachunvek nangji pu abang neli ke. Baki ke ro, sorsar movie ko la, pilo sar Tuliram Ronghang mata he. Baki an thu kemepik lo ke. Keklem system ke hedi. Tuliram Ronghang la non BJP asorkar, Tuliram Ronghang pen abhere a-CEM kam keklem ke avelo. Kam klempik klempik seta la PGR VGR alongle la, tribal kali hedi. La ronri pen nangkedo atum aphan abang ke eviction nangji anta alangli. Langsi eviction det le pute neli lapen kadokave arat ta akaprek do nangnelo tiko. Mabu. La, la ti. Ekdom BJP pakka. BJP, ekdom BJP pakka pakka vang-o dun na. BJP dolap na. Karbi arat pichoi lang lahai tempat thabar lapen i live along chepa borbar je kam sa bili mari ko. Seta ahok pere abang ke, non Karbi arat atum kipu hedi. Ke eviction nangji abang ke ahok lo ko. Ahok lo di. Emethang Karbi Anglong le, emethang chedo longle, emethang longle, puli longle, ne longle pu chepu longle abang ke lake ning duk ko. Neli ta he, ning duk ni. La trading license mukha ingthan nangpo. Ingthan nangpo ko la. La ki bang, bang aphan ke pithe rong le pute Karbi lapen dak Karbi Anglong tribal along angbong si ili methang chidu thu longle le pute. Lake te konatsi, kopi alam si kipu na la, pu thai avelo mate ko lake. Lasi neli ke arni kongko aphan ta pu mate ko. APHLC atum ta he. Sar J I Kathar aphan ta kelang selet ta kali, kelang hijim ta kali. Ante kopi pusi la PGR VGR along eviction nangji pu kaningje amonit atum along pen aning nak kachipa dodun arana lang ma nangnelo. Lapen ako la CM Tuliram Ronghang ta aning nak bir aja kam si avelo. Avelo. Kali ma kali. Tuliram Ronghang ta PGR VGR along eviction sedang non. Pen J I Kathar ta PGR VGR along aphan kachisong amonit atum aphan abangke kham khedun ri non. Neli pom-ji ke lam lam avelo. Dei. Nang Tuliram Ronghang punon, nang J I Kathar punon. Dei. Neli alangtum banghini aphansi Karbi Anglong ke recho pu chokha le mati ko. Alangtum ke banghini ke recho lo. Tuliram Ronghang ta dak Karbi Anglong ke council along ke non alangli ahemphu lo. Ate alangli ahemphu pu ma alongle phelang chipirlap, alongle phelang ma chipaborbatlap putir ke amatsi mesen pu pu abang dolang. Lalo. Avelo lake. Lasi alangli BJP hai nangji le pute alangli keklem akam la-an akimi abangke monit atum hala minthing abang klempipe le pute aning samsi pu mati dei. Lalo. BJP sorkar si dover nangjilang le pu tangte election pidet non. Election pidet. Latum aphan plunglap mo. Dei. Anlo pulo tangte komatsi CM Tuliram Ronghang aphan heno pu kipu abang dolang mati ko. Lalo. Do chujeng bat jiran avelo. Lalo. Inglong arkan un chujeng arkan un-epo alangli abang Inglong arkan lap aphi chujeng arkan kedet pulote dak khan lo chok ke ya dei abang. Lalo. Neli pom-ji abang. Lapu le. Te hala voter list amokha ke ante kosonlo ingthan-et nangji ma ante? Avelo tu ko dei, amonit atum ke plunglap aman ani pachingkep re ba voter list ingthanthedet. Ako election ke pajok le pajok le pute atum ke election nangji jok nangji ta rights ave pulo mati dei. Ante la a rights ma dokok le pute lake plungthedet ating lo ko. Lalo. Lalo he, neli pom. Ta non kedamtang hala net along theklong ateng te Assam ke hala penang atum aphan ke amen ingthanlaplo pusi paklangpon, ta Karbi Anglong pi pusi ingthan therek lalo. Lahenlo, ante ili Karbi atum lo bonte la tangte. Itum Karbi atum si, imethang Karbi atum adim abang, Karbi atum dolongle, bang khei pado nang pu, le ke Assam bur ke tarham ason lo lake. Lake, alangli aho kangkodang ason lo lake. Eviction si dangdet le mati ko. Lasi eviction det pulote Tuliram Ronghang abang sor sarat hai chujeng bat jir ta avelo. Lapen alangli keklemkle abangke chujeng bat jir an avelo. Dei. Chujeng bat jir an avelo. La PGR VGR along lake cheke BSO atum dak hatang pakuri long tena padolongle tena pu. La alangli klemdetlo le pute la-an kachingthur avarsai Karbi Anglong arat aphan kipi ke pinak pu pute alangli. Halangsi klemdet le pute alangli keklem pemelo lake. Lalo he, neli pom-ji abangke.